Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 10 tarík Julai 2024, buidbaror hóbor. Mongdor mazé Military Council adde Arakan Army AAr dormiyanor mazé zure suror lorair hamla. ARU Yengare Mucok adde Kusuli Afu ekkole Jiddar mazé asé de OICr ofisor mazé Rohingyar babute kullum kula biyasana. Kessú kobira guná ókkol ziín toba sára maf gorá no za. Myanmar Military Council ar Arakan Army AAr dormiyanor mazé Mongdor elaka Mongnifara, Hañrifara, Ukilfara, Foyazifara, Nolboinna, Hadibil, Hayangkali, Cuesa, aró aró ata hañsor fara ókkolor mazé lorai soledde. Iínor zoriya farar dhakor dhukor ata hañsor manúic ókkolor ocántir hálot din bodin bari zargói de yián midiyar mazé lekér. Arakan Stateor fossím partot asé de bordaror hañsor town ziyán Mongdu ekkán be basi táigiyoi buli hoiyóre Arakan Army AAr torfóttun elan gorí diya giyé. Ekkada basi asé de town Mongdu yiánoré yó Arakan Army AAye bec thaim no óite bicí hom thaimor mazé azad gorí felaibó de yiáno dahá zar. Ar ata hañsor manúic ókkole yó Bormar military hókumotoré bec biccác gorí no farer, tarár lorai gorá AAr loi gorédde noó. Cúdu musolman fara ókkolor mazé bom ókkol mari mari aró ar háwai hámla ókkol gorédde dahá zar. E háwai hámlar zoriya ata hañsor manúic ókkol bicí ocántir mazé asé buli hoiyóre kessú farar ar dhakor dhukor manúic ókkole midiyaré zanaiyé. Arakan Rohingya Union, ARUr Yengare Mucok adde Kusuli Afu ekkole goto hailla Julai macor 9 tarík mongolbar din Jiddar mazé asé de Organization of Islamic Cooperation, OICr ofisor mazé Mister Hussein Ibrahim Taha loi aró Rohingyar babute kullum kula gorí aró mocora goijjé. Ítara bekkín dola óiye de thaimor mazé Attuare Mucok adde ARU Yengare Mucok ítara Mongdu adde hás gorí Butidongor hálotor babute bec hissá biyasana goijjíl de asé. Aró OICr ofis yiánor mazé Mongdur bútoror baror, tarfor IDP kemor mazé asé de Rohingyar hálot ar tarár hána finar muckilor hálot, tará ekzon loi ekzon sáñse mugora, ekzon loi ekzon taallukat gorá muckil óiye de e hálotor babute ar tarálla ICJ mazé tará Bormar hókumotolla kes kúille de iínor babute dhoilla bodhoilla torzo ókkol loi aró mocora goijjíl. Kessú kobira guná ókkol ze guná toba sára maf gorá no za. Éçe bútore ek nomboror mazé maincóre maincé kotol gorón, dui nomboror mazé zena gorón, tin nomboror mazé fokkorai bazi gorón, sair nomboror mazé córab hon, fañs nomboror mazé suri gorá, só nomboror mazé arekzonor uore tuhómot laga, sát nomboror mazé háñsa góbore cukai raká, ancto nomboror mazé misá sóon há, no nomboror mazé arekzonor mal hári luwa, 10 nomboror mazé cúdi mamala gorá, 11 nomboror mazé yotimor mal há, 12 nomborot ricúot luwa, 13 nomboror mazé jútha hádis boyan gorá, 14 nomboror mazé kotá rahmi gorá, 15 nomboror mazé Romzanor ruza no raká, 16 nomboror mazé mafzúfor mazé homi gorá, 17 nombor fóroz nomazoré woktór aga fisá fori féla, 18 nomboror mazé zokát no diya, 19 nomboror mazé honó uggúa sáhabir cánor mazé biyadobi gorá, 20 nomboror mazé arekzonoré jadu gorá, 21 nomboror mazé Kuran Pakoré fori aró forai féla, 22 nomboror mazé cugulhúri gorá, 23 nomboror mazé maiyafuainde nizor cúharor loi naformani gorá, 24 nomboror mazé Allar zat adde séfator uore arekzonoré córik gorá, 25 nomboror mazé misá hotá hoó. Allah taala añáráre e tamam kobira guná ókkolottún hefazot rakók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.